Ja tere, armsad inimesed! Olenkin laivis ja ootan natuke, kui leiate selle laivi üles. 20 sekundit on siis see viive. Ütle mulle tere, kui sa mind näed ja kuuled, siis ma tean, et heli on paigas. Ja täna räägime veidikene siis rahast ja eelkõige just programmist raha. Miks see programm või kuidas see programm üldse tuli, et kui ma siin ühes laivis või kusagil ma ei mäleta, kus kohas küsisin, et mis on sinu kõige muret tekitavam koht praegu või probleem, siis üllatuslikult hästi paljud teist kirjutasid, et see on raha teema. Nii et räägime sellest täna veidikene. Aga enne kui me alustame, siis ma panen meile siia ka linkid selle programmi kohta. Nii, vaata, kuidas ma sellega saan hakkama. Nii et koguneme. Tere, tere, kes on tulnud vaatama. Panen siia linkikesed ka. Ja panen ka siis linki kursuste portaalist, kus siis saab otse sinna liikuda. Ja panen kohe Facebooki ka, tehdään meie ühte gruppi ka. Ja siis ma vaatan, kes siin on, kellele ma saan tere öelda. Nii, tere Inge, tere Monika, tere Kaja. Nii, ma panen need siia ära. Nii ma loodan, et teil on kenasti läinud. Nii. Vaatame, kas keegi tuleb veel vaatama. Või vaatavad osad siis järele. Täna ikkagi tööpäev. Nii. Nii, raha. Ja raha teema on üks huvitav teema. Tere, Aivi! Tere, kes veel on tulnud vaatama. Kui sa StreamYardi linkile pole vajutanud, siis võid teha, kui sa viitsid. Kui viitsi, ei ole vaja ka. Et raha teema on mind ennast võib-olla kõige rohkem, ütleme niimoodi, hullutanud või ma olen sellele aega pühendanud, kuna raha teema mõjutas väga tugevalt ka minu füüsilist tervist ja minu vaimset tervist, siis selle aegade alguses, kui ma hakkasin energiatööga tegelema, siis ma sukeldusin sinna ja olen, ütleme niimoodi, et kõik need aastad sellega ka väga põhjalikult tegelenud, sest see tööpõld on suur ja lai. Minule siis raha teema, ehk siis raha puuduse teadvus selle ümber, valed raha uskumused põhjustasid siis hästi palju seljavalusid, pikaaegselt ja ka tohutud frustratsiooni, tunnet ja sellist ängi. Nii et kui sa raadsid, sa võid ka kommenteerida, kas raha teema on üldse sinu jaoks problemaatiline või on sul sellega hästi. Üldiselt raha peetakse ka selliseks väga isiklikus teemaks, millest ei taheta rääkida, nii et vaatame, kuidas sinul sellega on, et kuidas sa ennast tunned nagu raha teemas. Et kas sul on kõik okei või on see ikkagi problemaatiline koht. Sest me alustame ikka siit, et me tunnistame endale probleemi. Ja raha teema on selle koha pealt ka ju huvitav, et raha on meil paper. Lihtsalt paper. Aga sinna ümber hakkab siis ehituma selline uhke värk, et mida meie rahast mõtleme. Mida me raha osas tunneme, kuidas meil on suhted rahaga, et me loome seda reaalsust sedavõrd tugevalt ise, et see on ääretult individuaalne. Et ei ole niimoodi, et täitsa ühesuguste rahauskumustega nüüd inimest või seal isegi võib-olla seda sarnasust ei ole, sest seal on nagu sedavõrd palju kihte ja sedavõrd palju nurk. Mida enda juures siis vaadelda ja mida tunnetada. Nii, vaatame, kas keegi ütleb midagi oma rahalise olukorra kohta, kui ütle ei ole ka muidugi hullu.
Ahaa, sabotaaž juba käib, ei saanud kohe algusest kuulama hakata. Ahaa, no ja absoluutselt, et see on meil vägev teema. Tunnen, et raha annab vabaduse ja turvatunde. Ja tegelikult on see värk, et sina annad endale vabaduse turvatunde, aga loomulikult me peame seda paperit omale, või me, see pruugi oleks ole sinu jaoks paper, see võib olla ju metall, see võib olla number su pangakontol, aga me peame saama aru, et me saame seda ise luua oma energiaga. Et asi ei ole nüüd nagu selles metallis või selles paperis või selles numbris, asi on meis endas. Et seda poolt, sellest on vaja aru saada, sest muidu me ei saa mingisugust ühendust rahaga. Ja selle rahaprogrammi ma olen loonud just selle pärast, et sa saaksid paremini aru, mis värk selle rahaga on. Selleks meil on vaja vestelda sel teemal. Ja teha palju energiatööd. See programm ei ole nüüd see, et sa tuled programmi ja siis sul on järsku palju raha. See programm on see, kus sa tuled programmi, sa saad endale fundamendi, et sa saad hakata oma raha üles ehitama. Sest kui sul seda ei ole, sa sellest aru ei saa, siis ei pruugi sellest mitte midagi välja tulla. Nii ma vaatan kohe, mis te kirjutate. Aha, raha jaoks rahanurgad kodus ja seal kindlasti kasvab rahapuu rohelises potis koos müntidega mullal ja kasvavad. Ja siin on ja raha olemas olnud. Annetan palju ja ilmselt see laseb energia liikuda. Ja just raha peab olema kuulavuses, liikumises, andmine, vastuvõtmine. Siin jällegi tuleb kohe mängu see, et kuidas sa sellesse suhtud, kuidas sa seda tunnetad. Kas seal tuleb see tunne, ma mõtlen üleüldises plaanis, siis mitte Merike sinu poolt, et kas seal tuleb see tunne, et mul ei ole endalgi või et teised peavad nagu nii ka hakkama saama. Seal võib tulla hästi palju nurki selles, mis puudutab nüüd rahapuud ja münte ja kõike sellist väljaspool olevat asja, siis minu jaoks, see sinu jaoks on kindlasti sinu omad uskumused seal ümber, minu jaoks on see alati see, et ma tahan, kui ma teeksin sellist asja, siis see tähendaks otse kohe, et ma toetun millelegi välisele. Et kui mul nüüd näiteks see rahapuu seal nurgas ära sureb mingisuguselgi põhjusel, ma unustan kastmata või olen reisil ära, siis kuna minu alateadus on see, et sellest rahapuust ja nendest müntidest sõltub minu rahaline olukord, siis võibki tekida sõnotseses mõttes see olukord, et mul ühel hetkel lihtsalt raha ei ole. Nii et siit jälgida seda, et kui palju ma panen siis selle mingisuguse muu välise asja arvele, kas mul on raha või ei ole. See ei ole point, aga kui sa oled selle oma uskumuse süsteemi tõmmanud, ükskõik siis millal lapsena, täiskasvanuna, eile, siis ongi see täpselt see, et kui mingi asi on mul selle rahaga seotud ja see asi juhtub, siis ma olen sellest ilma, siis mul ei ole. Nii et see on päris peen värk. Siellä kirjata hakkasin uuesti raha teemaga tegelema ja puuduse teadus mingi korralik blokk on peal. Absoluutselt. Raha puhul siis niivõrd palju sõltub sellest, kuidas sa seda tajud. Siin on nii palju nurki. Ja ma tahaksingi selles programmis sinuga neid nurki vaadelda, mis on need sinu need pimedad kohad. Ja kui me vaatame nüüd seda raha, kui seda akronüümi, siis esimene asi, millega me tahaksime seal programmis tegeleda, on siis rahulolu. Milline on sinu rahulolu sellega, mis sul juba on? Kui sa oled kogu aeg selles, et mul on vähe, mul on puudu, ma ei saa ja sa oled rahul olematu rahalise olukorra suhtes, siis pane tähele, et rahul olematus ainult kasvab. Ja kui sa ei suuda seda teadlikult peatada, siis see annabki selgelt märku sellest, et see on sinu alateadvuses ja selleks on vaja teha energiatööd. Et sealt siis puhastada ära need blokid, mis seal siis ees on. Nii et kui rahul ole, sa suudad olla ja kas sa suudad üldse olla tänulik sellest, mis sul on. Isegi kui sul on ainult 5 eurot, näiteks rahakotis, rahakoti vahel, müntides, kas sa suudad olla sellest tänulik või on su mõte kogu aeg seal, et mul on puudus, mul ei ole midagi. Mul ei ole süüa, kõike need asjad, sest seal on see asi siis balansist otse kohe sinu jaoks väljas. Nii et mõtle selle üle, kuidas sul on selle rahuloluga raha ümber.
et see on üks punt. Armastus. Kas sa armastad raha või sa ei armasta raha? Lihtne, eks ole? Mis tunne sul tekib? Kui sa võid praegu kirjutada ka, kommenteerida, kas armastad raha? Kui sinu alateadvuse jaoks on kehva see, et raha ju ei tohi armastada, et need inimesed, kes armastavad raha, on ahned, pahad, üleolevad, kuidagi kehvad inimesed, siis on sul absoluutselt võimatugi raha armastada, aga raha, et juurde seda kultiveerida tahab, et ta suurta tuleks, tahab just nimelt seda armastuse energiat ja saada aru sellest liikuvuse energiast, et seda andmise ja vastuvõtmise balanssi seal vahel. Et siin on nagu need nurgad ka just, et kui sa vaatad asju, näiteks kas või poes või mingi teenust ja kui sa mõtled kohe, et issand, see on liiga kallis, kui sa mõtled kellegi suhtes, et issand, kuidas sa tohib sellest raha küsida või kas sa vaatad minu kursusid ja mõtled, et issand, kuidas ta küsib sellist hinda. Kohe on see täiesti puhas signaal. See on sinu jaoks midagi halba. Ma teen midagi halvasti, keegi teeb midagi halvasti, keegi kaupleja nõuab liiga palju raha, küsib mingit asja või mingi luksuskaubast liiga palju raha. Mis siis juhtub, kui sina küsiksid ka sellist hinda? Või saaksid endale selle kallima kauba või luksuskauba? Siis juhtub see, et sa oled sellest väga kiiresti ilma või see ei tule sulle üldse. Sellepärast, et sinu alateadvuse jaoks on juba selge signaal välja, et see inimene on imelik. See niimoodi ei tehta, niimoodi ei tohi, see ei ole lubatud, see ei ole eetiline ja me mitte keegi ei taha olla pahad inimesed. Me ei taha olla halvad inimesed ja sellepärast see raha kiiresti meie käest kaob nagu napsti. Nii et meil on siin vaja vaadelda, mida me mõtleme, kuidas me rahasse suhtume. Ja ma olen mis seda rääkinud teile ka, et nüüd oletame, et sinul ongi see tunne, et rikkad inimesed on kuidagi halvad või ülbed või pahad. Ja siis sinu järel tulevad põlvkonnad, näiteks sul lapselaps hakkab siis välja murdma vaesuse teadvusest. Ja temast saab rikas inimene, jõukas inimene, siis teie omavahelised suhted võivad minna seal juures väga metsa, sest tema on sinu jaoks rikas inimene ja tema tunneb ära, et sina alateadlikult suhtud temas halvasti. Mis siis, et see on sinu lapselaps, aga see on sinu sisse kodeeritud vaesuse teadvus, millest sa ei ole soovinud väljuda või ei ole teinud neid samme, et sealt väljuda. Kui palju lähedased ümbritsevad mõjutavad rahalist olukorda? Näiteks kui partneril on raha teemad probleemiks. Kõige rohkem mõjutavad sinu rahalist olukorda sinu ise enda uskumused. Üldiselt on nii, mida rohkem sina parandad enda uskumusi ja energiat raha osas, seda rohkem hakkavad paranema ka sinu ümbritsevate rahalist olukorrad. Et kui sina hakkad tõusma, siis jah, kui nüüd sinul on partneriga mingisugune õppetund, et tema kas ka hakkab tulema, peaks tulema sinu järel välja sellest vaesuse teadvusest, aga kui ta seda ei tee, siis see on tema teekond ja see on tema otsus. Ja seal on kindlasti õppimise kohti, kuidas siis sina hakkad sellesse suhtuma, kui näiteks sinul on rohkem raha, aga su partneril ei ole. Mis siis juhtub? Kas sul tuleb paha meeldale anda? Oleneb muidugi loomulikult, miks ta seda ei ole, et mis on seal tema uskumise süsteemi, kus kohas need probleemid pärit on. Kui seal on midagi valesti, midagi pahasti ja inimene ei võta midagi selles osas ette, siis kas sina suudad sealt kaugemale astuda ja oma elu jätkata ja saada aru, et sina väärtustad oma elu, sina väärtustad oma raha, sina väärtustad oma energiat, sina armastad ennast ja selle kaudu, et sul on rohkem raha, sa saad teha nii palju head maailmale ja nii palju head ise endale, mis on meie tegelikult põhieesmärk. Nii et kui sul on kogu aeg tunne, et sul mingid välised asjad mõjutavad, siis jällegi fundament uskumused on sul paigast ära. Ehk eluks vajalikud kõige põhilisemad uskumused.
teised inimesed juhivad minu elu või mingi väline asi juhib minu elu. Näiteks mingi lillpotis või siis mingi kristall juhib mu elu või mingi küünal juhib mu elu või ilm juhib mu elu või ema või partner või laps. Kõik need asjad. Ja asjad ilmutavad ennast alati. See on natuke see duaalsus, eks ole, et kui meil on midagi väga hästi, siis kohe ilmutab ennast ka mingi teine pool. Siis on jällegi see, et kuidas sa sellest suhtus, kuidas sa aru saad sellest, mida sealt on sul õppida. Sest vahel ongi selline tunne, et see universum saadab meile vägevaid teste seal vahepeal. Nii, sa ütlesid, et kui sul oleks siis see, sa teed seda. Ja sa ei tee. No okei, võtame sult selle siis ära, sa ei tahtnud. Taeva pärast. Nii ja siis hakkad uuesti proovima. Nüüd oled valmis. No vaatame, kuidas nüüd siis sellega on. Et sa oled valmis, et sul oleks väga palju raha ja et sa siis käitud sellega näiteks mõistlikult. Jumal tänatud, et ma sulle rohkem raha ei annud, sellepärast, et sa ikkagi ei suuda mõistlikult selle rahaga käituda. Nii et kõik need niuksed tantsud seal raha ümber, et neid tuleb märgata ja nendega tegeleda. Nii, Merike kirjutab, mina rahul ei kurda üldse, säästud muidugi peavad olema, aga vanus selline, et midagi on vene ajaga ei saa võrrelda ja kui lapsi üksi kasvatasi, mina küll armastan raha, aga ma ei lähe hulluks ja lennukit ka ei taha, aga igapäevane elu peab olema vaba murest raha pärast, kui ma tahan, lähen ja söön midagi head, selleks mul on raha. Suure pärane Merike, see on täiesti super luks, kui et siis on tunda, illusioondus ja isegi kui sa toetud millegile, et siis see nii otseselt ja suurelt sind ei mõjuta, kuna sul on see baas seal nii tugev. Mul on kõik hästi, ma saan aru, mida ma tahan, ma luban endale, et seal ei tule ühtegi paha tunnet ja kokku tõmbumist. Ja ikka selle säästmisega on ka nii, et loomulikult, kui meil on tagavara, see on hea, aga milleks? See on jälle see, et kui ma säästan, eks ole mustadeks päevadeks, siis ma annan selge signaali, nii et mustad päevad on tulekul. Või et ma kardan, et kõik saab otsa või mul midagi ei ole, siis on see kohe signaal selleks, et varsti ju ei olegi. Siis ma peangi selle raha sealt ära kasutama ja hakkama tegema igasuguseid imelisi liigutusi, et seda uuesti saada. Nii et kõik see mängib meie energiaga, meie mõtetega, meie tunnetega. Kuidas me suhtume, kuidas me tunneme, mida me mõtleme rahast. Ja kui sa sellest aru ei saa või sa ei ole sellele üldse mõelnud või sa ei oskagi sellega midagi peale hakata, siis selle jaoks need rahaprogrammid mul tehtud ongi, et sa saaksid kusagilegi hakata ehitama üles just nagu sellist head tunnet nagu Merikesel on. Ma lennukit ei taha, aga kõik on hästi. Aga täiesti okei on tahta ka lennukit. Sellest peab ka aru saama, et ka lennuk on sulle võimalik. Kui sa seda tahad, et see on oluline. Minul pigem lähedastel pole raha, ise ma ei kurda, saan kenasti hakkama. Ja ega kui lähedastel ei ole just, et kui see nii väga sinu süütunde ja asjadega ei mängi, siis see ongi nii. Sest nendel on oma õppetunnid, igal inimesel, sinu lapsel on omad õppetunnid, sinu kaaslasel on, sinu vanematel on, kõikidel teistel on. Et iga ühel on midagi siis õppida. Oleneb jälle jah, et kuidas seal on siis need sinu tundmused, sinu mõtted, sinu arusaamad raha osas, mis need on. Et see on väga tähtis. Või kas sa tunned, et sa koheselt pead kedagi toetama, kellel ei ole või kes näeb vaeva või kõik need asjad seal taga. Ja hoolimine rahast, hoolimine, just see, et kui sul on siis teda rohkem, et kuidas sa siis temaga käitud. See, ja nii erinev on see, et mis on inimestele oluline. Ja sellepärast me ei saagi nagu võtta, et kõiki tal on ühte moodi need uskumuste süsteemid ja raha asjad. Mõni inimene näiteks tahab ja tunneb tohutult rõõmu, kui tal on arve peal raha. On. Ja mitte selles mõttes, et ta nagu ei raatsigi midagi lubada, aga tal ongi hea tunne, et see raha on ilusti seal arve peal. Ta aegalt endale lubab midagi, aga ta ei lähe hulluks niimoodi, et tõmbame kohe kõik sirgeks. Teine variant on see, mis ei ole ka halb, et mul on raha, ma ostan endale kohe, mida ma soovin.
sest ma tean, et mulle tuleb raha juurde ja ma ostan jälle. Et seal vahel ei ole siis ühteks seda paha tunnet, et issand, et ma nüüd kulutasin ära. Võt eesti keeles on hästi palju seda, et ma kulutasin või raiskasin, mis annab kohe väga hea signaali selleks, et sellega on nüüd kõik, see on nüüd läinud, ei tule. Aga raha mõte on liikumine ja see mõte, et kui ma raha käin välja, siis see raha läheb kellegile teisele ja keegi teine saab sealt jälle rõõmu ja saab endale midagi. See on raha liikumine. Mitte see, et ma annan raha nüüd ära, ma kulutasin, ma olen ära raisanud kõik ja et see on halb. Et, või nagu see, nagu öeldakse ka, et ma põletan, või keegi põletab raha. Ja mis on just nimelt sinu jaoks tähtis? Kas sa tahad, et sa saaksid endale lubada seda, mida sa soovid? Kas sa tahad, et sul on lihtsalt palju raha? Kas sa tahad raha, et aidata, anda teistele? Aga seal juures sa pead oskama ka vastu võtta, sest kui sa ainult annad, siis su raha lihtsalt saab otsa. Nii et sa pead olema suuteline ka seda vastu võtma ja saama aru, et ka kes sulle raha annavad, täpselt nii nagu kui sina annad, siis see läheb kellegile, kes saab endale jälle lubada midagi. Sina saad ka selle kusagilt ja keegi on selle sulle nagu andnud. Nii et see kogu aeg pöörleb ja pöörleb ja pöörleb ja see on see voolav energia. Ja seda tunnet ei saa siis ka olla, et see saab kusagilt otsa või et kellegil on rohkem vaja. Et need on need lõksukohad, millega siis tegeleda. Nii et hoolimine ja rahast, et rahasse on vaja siis suhtuda positiivselt heade mõtetega, heade tunnetega ja kui me nüüd osadel on siis komme vahtida teiste inimeste raha kotti, või võrrelda, kuidas teistel läheb, sest nii kui sul on raha teemas ükskõik kelle teise suhtes mingisugune kokkutõmbumise tunne, siis oled sa juba seadnud endale blokkeeringu ette. Kui sul tuleb tunne ka, et sina ei ole väärt seda raha, kellegi teisel peaks olema, või sina ei oska, või sina ei suuda, siis kui see raha tulebki, siis on ta sama kiiresti ka läinud. Ja raha ümber siis hästi palju andestamist on vaja teha. Kuna raha teemad tõstavad meil üles palju tülisid, juba siis siin suguvõsade plaanis, perekondade plaanis, kaasasega, lastega, kas või töökaaslastega, kes saab rohkem palka, kõik need värgid, siin on vaja tegeleda andestamisega just raha teemas, et andestada ise endale, andestada teistele, kui on siin olnud suguvõsas ka selliseid asju, et keegi on saanud seal päranduse mingit vaidluses, saanud midagi rohkem ja on ikkagi kusagil kuklas see tunne, et nii, tema võttis mu maja endale, tema sai selle korteri ja mina jäin ilma, siis tuleb see energiast lahti lasta, et see raha voolavus sinu juurde taastada. Sest miks see vaidlus ja kohtuvaidlus näiteks kellegi seda pidi läks, et teine sai ja sina ei saanud, siis seal mängib ka suurt rolli sinu uskumuste süsteem ja siis teise poole uskumuste süsteem. Et miks sina ei olnud võimeline, ei olnud valmis seda vastu võtma, mis sul antakse. Ja on ka niimoodi, et kui sa mõtled ja ütled, et ma tahan raha, siis see on väga pinnapealne mõte. Milleks? Kui palju? Mida sa sellega teed? Mis see sul annab? Ehk mida sa tahad ise enda jaoks teha või teiste jaoks teha? On alati siis seal see kaks poolt. Nii et ise ka mõtiskle, ma tahan raha, miks? Sest kui sa ei täpsusta või ei tunneta seda ära, siis on see hästi ligadi-logadi kogu see värk. Ja osad inimesed ei tahagi olla miljonärid, ei tahagi olla miljardärid ja see ongi okei. Ja sellepärast ongi hästi rikkaid meile, just ainult seal, ma ei tea, kas 11
protsenti või palju seda on rahvastikust. Sest osad ei võtagi seda vastu. Sellepärast, et kui sul on alateadvuses see, et kui ma nüüd võidaksin lotos 100 miljonit, mida ma siis nüüd teen, sellepärast, et ma ei oska selle rahaga ümber käia, siis ma peaks ju, ma ei tea, investeerima, siis tulevad kõik tahavad minu käest osa saada, siis varastatakse mind paljaks. Kõik, mis sinna juurde tuleb. Ja see on selge blokk, siis ei saa see raha tulla suurde. See lottovõtt ei saa su juurde tulla. Kui mingid uksed kusagilt avanevad ja peaks ikkagi, ma mõtlen, mingi joondus tekib mingi energeetiline ilus tunnel, kus sa ikkagi selle lottovõidu saad ja siis, kui see on su käes, siis hakkab see väga kiiresti kaduma. Teate küll need inimeseks ole, kes on võitnud suurelt ja siis on see raha paari aastaga nullis. Et seal on siis tähelepanuta jäänudki need pooled, et siis hoolimine rahast, armastus, rahulolu, kõik see asi on jäänud siis puudulikuks inimesel, et ei ole sellele tähelepanu pööratud. Nii et kui sina tahad luua fundamenti ja saada üle üldse aru, mis toimub raha teemas, kust alustada, mida tunnetada, mida vaadelda või sul on raha, aga seda võiks ju rohkem olla. Ja sa ei saa aru, kus kohas veel need niuksed augukesed on, siis võt rahaprogramm on nüüd see, kuhu ma sind ootan. Ja homme on veel avatud sooduspakkumine, kuni siis südaööni. Ja alustame juba järgmisel kolmapäeval, see on siis 15. novembril. Seal on siis pisikene kodutöö, kus ma tahan teada natukene sinu mõtteid ja natukene sinu tundeid raha ümber. Aga teeme siis palju energiatööd ja ma tahan sulle väga lahti seletada mõned asjad ja me saame koos tunnetada ja vaadelda, kus need sinu blokeeringud on siis konkreetselt rahulolu osas, armastuse osas, hoolivise osas, andestamise osas, et mis hoiavad sind kinni, et hakata siis üles ehitama seda, mida sa siis rahaliselt soovid. Nii et kuidas tundub? Tuleb 4 moodulit on sellel programmil, et me kohtume 4 korda ja siis mitme nädala jooksul. Et ja enne avan siis gruppi, see on kinnises Facebooki gruppis, see programm jääb sulle vaadatavaks alatiseks. Sa võid seda alati korrata, mida rohkem me kõike kordame, seda rohkem kihte esile tuleb, sest ühe korraga me alati ei kuula, ei võta vastu. Vahel ka kui aasta hiljem kuulata mingid programmi, mida Issand, nüüd ma kuulsin juba siit nii palju, taipasin nii palju rohkem. Ja saab siis reaalajas kaasa teha gruppis ja hiljem, kui sa tahad seda kunagi hiljem endale soetada programmina, siis lihtsalt saab seda järele vaadata. Nii et kui sa tuled otse osalema, siis me võtame hästi palju sinu asju ette, aga taotlus on alati see, et kes seda ka hiljem kunagi vaatab, siis ka sealt saab kasu, kuna ma võtan nii palju erinevaid energiaid seal puhastada ja nii palju erinevaid uskumusi seal ära muuta. Nii et mõtle, tunneta, kuidas sul on. Kas see võiks olla midagi sulle? Et rahaprogramm siis. Ja tõesti, raha teema ja uskumuste tegelemine on mind tohutult palju aidanud. Ka siis füüsilise tervise mõttes, nagu ma ütlesin, ka vaimse tervise mõttes. Ja üleüldiselt peegeldub see ka, mis toimub rahaga. Et see on siis kohe ka reaalselt näha. Aga kui me ei saa seda sisemist pahat tunnet raha osas võiks kõik, mis nurgaga just, et vaadeldes teisi inimesi, et kuidas tema ikkagi veab ja või et kuidas tema tohib niimoodi küsida, neid ei saa meil olla. Ja need kipuvad meil olema alateadlikud ja need tuleb sealt lihtsalt energiatöö seansiga ära puhastada, sellepärast muidu need istuvad seal ja takistavad meie edasi liikumist raha teemas. Nii et kui sind see kõnetab, siis lingid on siin sama video juures, kommentaaridest ma panin need sulle. Sa leiad need ka minu kodulehelt siis ilanesipalt.ee kursuste alt või siis kursuste portaalist kursused.ilanesipalt.ee. Nii et ootan sind väga ja
kui tahad laivis osaleda, siis see laivi osalemisega saab veel liituda siis kuni selle päevani, kui me alustame. Tegelikult saame natukene veel hiljem ka. Aga sooduspakkumine siis veel homme südaööni, kui sind see kõnetab. Ja ma ootan teid absoluutselt kõikil laupäeval kell 12. Ma teen laivi ja on FFT Free Falling Technique tehnika 4. Sünnipäev. Üks pisike sünnipäeva üllatus teile ka, aga räägime siis sellest tehnikast. Nii et ma loodan, et sa tuled minuga tähistama. See on küll laupäev ja 11. november. Aga äkki sul on aega või sa saad seda ka loomulikult järele vaadata. Nii ja kes on siis hetkest püsimise väljakutse osalejad või veel ei ole, siis sa võid sellega liituda. Et see on täitsa tasuta väljakutse, meil on seal juba päris lõbus. Et see kestab siis 33 päeva kokku ja võid tulla siis gruppiga liituma. Leiad ka samamoodi siis kodulehelt ja kursuste portaalist selle linki. Või kirjuta mulle otse, ma saadan sulle selle linki, aga kes seal juba osalevad, siis täna kell 1 ma tulen sinna laivi, teen lisa laivi natukene, seletan mõned asjad veel lahti, mis on olulised. Nii et ma loodan siin näha raha programmis, sest see aitab sind edasi. Ükskõiku palju sul raha on, ükskõiku palju sul vähe sul raha on. Kui sa saad aru, et see ei ole sulle võimalik, siis täiesti okei, see on ka kunagi tuleb see hetk. Et oled ka hiljem alati oodatud. Et kui sa näed mingis asjas endale väärtus, siis üldiselt tuleb sinna raha taha ka. Kui on kõhklusi ja kahtlusi, siis see on ka täiesti okei. Nii et need on sinu valikud. Ja kõik on hästi. Ma soovin teile absoluutselt ilusat päeva. Nautige, tunnetage mõnusaid energiaid. Sügise lõhna, vahel tuleb juba talve lõhna, viskab natuke sisse lume lõhna, et see on ka nii vägev. Jalutage, nautige ja andke rahale voolavust. Ja pidage meeles, kui te raha välja käite, siis keegi saab selle raha endale ja saab omakorda sellest rõõmu tunda. Nii et see ei ole raisatud ega kulutatud raha, paper või münt või number pangakontol. Nii et kohtume rahaprogrammis. Tšau!